martabak manis. Hai. Hai, geng. Gaus, hello. Hello. Happy Halloween! Happy Halloween! It's October. Okay. Halloween time. Oh, sorry. Halloween. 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 Yeah. Halloween. Welcome to Halloween. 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 Spooky time. Hai gengs, welcome back to our channel. Ini ngapain Halloween sih? Oktober. Iya. Oke, ini Mama mau ngomong dulu. Jadi ini Mama sudah menyiapkan adonan Oke, Mama balik lagi karena tadi Mama lupa pakai gincu biar kelihatan lebih segar gitu kan. Mana si Koci? Koci kelihatan tangannya doang. Jadi ini Mama sudah bikin adonan martabak manis dan malam ini kita akan bikin martabak manis mini. Manis mini. Mini pancake. Mama ambil dulu wajannya. Jadi ini dia wajan martabak manis mininya. Ini Mama ya dari bulan kapan udah dibawain teman Mama dari Indonesia. Titipan keluarga aku sih. Dan ini pertama kalinya kita mau nyoba ini bikin. Semoga berhasil, semoga enak, semoga adonannya jadi. Ya, kita bakalan lihat kreasi martabak mini ala mereka masing-masing. Harap maklum ya gengs dengan kegemporan dan kehebohan ini. Ini tutupnya. Jadi ini kejunya. Ini bakalan mau potong-potong aja terus nanti kita parut fresh gitu di atas si adonan. Jadi ini mau gunting dulu, mau buka ya. Adonannya ini udah kelihatan cucok meong. Ini adonannya udah bagus banget. Kalian lihat. Wow. Ini berhubung ya seres kita tuh udah habis, jadinya mau pakai seres ala sini aja. Dan ini harganya juga sangat-sangat terjangkau. Kira-kira €1.30 gitu per bungkusnya gini. Ya udah, terus ini tuh selai kacang. Jadi ada selai kacang. Ini apa Mandy? Milk manis. Ada milk manis. Terus ini ada Ovaltine. Ini ada cheddar cheese. Dan ada seres dengan kearifan lokal. Susah gengs kalau nge-vlog sama mereka, apalagi masak-masak bareng gini tuh karena mereka super excited. Jadinya heboh deh masing-masing. Ya wis, ini keju cheddar ala sini. Wangi banget. Enak ini Kang. Cheddar ala sini tuh ada rasa-rasa karamel, gurih-gurih manis gitu. Kok keju banget ini? Ini kayaknya dia udah mulai. Okay. Abang tuh ingin I'm excited. Are you so excited? I'm so happy. Bilang apa? Martabak.
Manis. Manis. Martabak manis. Martabak manis. Martabak manis. Martabak. Kocik. Saya kayak. Was? Coba nah. Kocik du brauchst Hoka, glaube ich, gell? Ja, dann ist schlecht, ja. So, Halbkrieg. Kocik butuh dengkle. Oh, yes. Ja, das ist so schon 1000 Meter. Gleich noch viel Meter. Jagonya. Kita tuang adonannya dulu ke dalam cup gitu ya. Scheitel viel größer. Achtung, wer ist heiß? Es ist heiß. Habe Scheitel viel größer. Ja, Nein, wow. nicht mal Blatt. Schau, Ah, Mama. okay. Darf ich mal öffnen anfangen? Wih. Ini biasanya kalau nggak bikin mini ini dapat 3 ya. Showtime. 3 martabak ukuran biasa. Okay. Bitte nicht. Oke. Aku ingat banget dulu adikku yang paling kecil yang laki-laki, saking viralnya dulu kan martabak mini, sampai-sampai kita juga semua pada kepoin gimana sih martabak mini gitu kan. Astaga, ternyata begini doang. Tapi emang lebih gimana gitu ya, lebih gemes. Oke, Sam, pegang. Iya, kocik juga. Kocik auch. Sam, Oh, Vorsicht. stop. Okay. Kocik. Kocik, schau. Kayaknya kebanyakan deh, gengs. Oh. Zoe, So, wie kommt der? in der Mitte. In der Mitte. Achtung, der nicht zu schnell. Oh, so viel zu schnell. Papa auch. Papa juga. Ohne mit Mama. Masa aku Mit Mama. Wow. Mama. Mama, bitte. Zweite dann Mama. Oke, yang sisa 2-nya Mama. Ja, es tropft so unten. Ini jadi kayak kue, gengs. Der Aber sieht du hast genau aus, aber ne? viel Oh, nicht gemacht. ganz. Kita bikin pinggirannya juga, harus ada pinggirannya. Okay. So, Achtung, Tuh. gell? Pinggiran, dia udah blub. Ini ada iya, punya Menti udah blub banget. So, wir auch in der Mitte schon so hoch. Wih. Okay, dann mal so. Ini tuh sebenarnya dadakan loh. Tadi Mama pas abang masih sama si Kidos ngerjain PR, Mama bilang sama abang, ini kebanyakan adonan loh, gengs. Punya abang apa lagi? Wolfgang, jetzt ist Mama bilang sama abang, abang saya ngomong-ngomong aku butuh materi vlog loh. Tapi bikin apa ya yang cepat gitu kan, yang berbau dengan masak-masak yang cepat dan simple gitu loh. Terus aku langsung bilang, gimana kalau kita bikin martabak mini? Aduh, mata Mama ini pedas. selber eingeschaltet. Pedas karena aku tadi ngoles pakai peppermint oil. Wih, dia mengembang sekali dong. Wah. Dan kayaknya kekencengan nih. Nein, das ist frei. Muss ich mit? Nein, wir müssen noch so richtig viele. Hey, wo ist der Louis? Verschwunden. Dia ngembang banget. Kita putar ya. Ini punya abang apa lagi? Papa yang so blub. Kita tutup dulu ya. Nah. Hai Chef Kocik. Wih, wow. Das ist Itu kayaknya udah ada yang kering. Yang di tengah sih udah kering ya. Mari kita lihat. Oh. Wow. Martabak mini. Ini jadi kayak kue bingka gitu. Wih. Kalian lihat dong. Ini punya Zoe ya. Das ist bitte Punya meins. Zoe kan yang di mitte ya. Punya Zoe tadi yang di tengah. Terus Das ist meins. ini punya Menti. Wow. Oh. Weg. Nempel. Ini punya Kocik. Ja, wenn ich so kalt. Tuh.
Dan sekarang ini yang lain belum. Louis, Mama. Punya Louis yang ini. Das ist Louis, das Ja. ist meins, das ist Zoe. Siapa mau pakai coklat? Chokolade? Beide. Na gut. Jetzt ich dran. Wah, dia gemuk gitu sih. Milk manis atau keju? Ich möchte Milch Manis und Keju. Ja. Kamu pakai milk manis sama keju sini biar mama parutin kejunya. Kamu nggak mau pakai keju. Schon. Yummy. Terus? Achtung, Zoe pakai das kippt. Milch Manis. Ich auch. Milk manis. Darf ich mal selber den Milch Ja, Manis? das können wir. Pelan-pelan ya milk manisnya. Okay, genau. Impornya, gengs. Ich auch. Hallo Tante. Was ist das? Milch Manis. Milch Manis. Das ist Milch Achtung, Manis. okay. Ya, süßes milk. Ich will auch. Ja. Und ich möchte noch diese Nuss oben dann. Perfekt. Oh, Mit die ganze Mit Hand. Probier mal, ist gut. Coba. Ich möchte die ganze Zutaten. Dia udah kena tangannya sama Mama, SKM ich di möchte noch garuk-garuk. die ganzen Zutaten. Wow. Genau. Oh, wie eine Schnecke. Oke. Ja, abgetunkt. Kegemporan ini semoga cepat berlalu. Oke, ini punyanya Kocik. Ini punya Menti. Ich wollte eigentlich noch dieses Nuss oben. Ya. Ini punya Zoe. Coba. Gimana ini martabak manis mini? Mini. Martabak manis. Martabak manis. Mini. Cobain. Und? Mantap, tap, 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 tap. Enak banget. Enak banget. Kayak gitu asik nih. The Bomb. Enak ya? Dingin. Air dari kulkas. Coba mama lihat ya. Wah, ini martabak manis mininya si Zoe. Mana punya Kocik? Dan ini punya si Kocik. Auch essen. Iya, Louis juga makan. Oh ja. Wo ist mein? Gimana? Gimana? Punya papa di situ ya. Ya udah, mama lanjut lagi bikin. Sekarang abang bikin punya abang. Cium. Tuh. Louis Gengs, auch. tampilannya luar biasa nih. Tuh. Ini mantap loh wajannya. Ja, Louis noch ein bisschen, aber dann. Sag mal, ein bisschen Louis gehabt. Ein bisschen. Dah. Jatuh. Ih, pakai sendok atuh. Mana sendok? Mana? So. Habis. Noch ein. Mau lagi? Bitte auch. Louis Pakai Ovaltine. Achtung. Bitte auch. Weiter. Das ist noch so viel. Makan malam kita nih, gengs. Und kann mir jemand Milch Manis und Zitrone geben? Happy Zoe. Und diese Nuss bitte. Kamu mau pakai? Jadi si Sam pakai keju, pakai keju juga enggak? Hier, Mama. Ich möchte. Oh, Samantha pakai keju, pakai Ovaltine, pakai Oh. seres, pakai kacang. Ich nehme alles. Nein, Louis. Itu Nur Papa hat sogar so viel. Papa, du hast mir den Ding. gimana? Mach Papa mal. Si Kocik. Okay. Oh, ja. Gimana? Ah, hier. Gimana? Diese Seite ist Louis an. Du möchtest Louis an. Schau mal. Loh, Hat Louis schon gegessen? piring Kocik mana? Ja. Hä? Ah, der Boden, der Boden.
Mama yang kesian ya sibuk ngefilming. Mau kacang? Ja. Ini karyanya Menti. Mix, gengs. Sam, itu bisa dimakan nggak nanti, Sam? Ih, Menti. Oh, sekarang punya mama pengennya juga cuma keju. Mama sukanya keju aja. Keju. Full of cheese. Kata Menti punya enak banget. Undan pakai milk manis. Ja, kan vem ju Milk manis. Oh, kenapa? Keju sama papa. Papa Keju. keju. Probieren. Keju. Cing. Vänta. Loh. Kasih Ovaltine lagi, gengs. Ja, det är så fult. Cing. Cincin. Mari kita cobain. Lite probieren. Lui au. Mama. Iya, Lui juga. Lui udah kayak begitu. Cincin. Första. Kulitnya crunchy, enak banget ya. Wow, gengs, ini martabak mini enak sekali. Patut kalian coba. Resepnya udah pernah Mama share. Ini kalian cobain deh. Wah, enak banget beneran. Wow, enak ya, Kocik. Det var katastrof för det Albert var mitt för mig. Hah? Nah, abang buatin buat abang bekal kekerjaan tuh. Ja, enak. Wah, ini mengembang. Belum? Loh, ini kenapa jadi... Gimana kita lanjut lagi bikin martabak manis mini sukses? Enak banget, debang. Enak banget, the bomb. Enak nggak, Kocik? Ini meja berhambur luar biasa sih. Ya udah, kita lanjut dulu main masakannya. Thank you for watching, guys. Dicoba resepnya di rumah. Kami Makan dulu ya. makan dulu ya. Ja. Bye, sarangi. Liso, tarangi. Sarangi Kocik. Ada udah memble nih, udah kau. Nah. Kocik. Kocik. Bye bye. Bilang bye bye dulu. Bye bye semua. Bye bye. Martabak manis mininya Mama udah kelar, jadi dapat adonan terakhir ini ada 2 piring ya. Piring yang pertama dan ini piring yang kedua. Yummy banget. Ini juga semua udah Mama beresin, sudah Mama kembalikan seperti semula nih meja makan kita, dan Mama juga udah bersih-bersih lantai karena mereka belepotan tadi bikinnya. Tuh, sekarang waktunya Mama mau menikmati ini semua.